Nad on sõna otseses mõttes öelnud, nad vihkavad karusselli. No nii, kui Andrus Murumets ka tänasest võistlusest osa võtaks, võiks öelda, et oleks läbi aegade kõige kõrge tasemelisem rammumehe võistlus. Kahjuks ei võta sellest osa. Räägi paari sõnaga televaatajatele, mis sul täpselt juhtus ja mis see vigastus sul, kuidas see vigastus endast avaldub? Jaanipäeval oli Fortissimus nimeline võistlus Kanadas ülimalt kõrge tasemeline, kus siis üks ala oli, kus pidi turjaga tõstma 1000 ja raskemat kilogrammist raskust ja see raskus libises mul selja pealt alla, kui ma samal ajal tõstsin seda üles ja selja pealt alla libisedes ta purustas abaluude vahel kuski 4-5 laias kiudu, mis läksid puru nagu pundi nööre. Ja peale seda siis ma proovisin veel nagu paremaks ennast saada, ma ei saanud seoses sellega teatud arvitse teha, siis ma tegin palju rinnalt surmust, mida me tavaliselt tee ja sellega ma igatsime rinda ka peale selle ja peale selle siis oli veel mandlid ka üsna mädased, et ma lõiksin ka mandlid ära ja oli mul kogu hooaeg nii läbi, aga kokkuvõttes võibolla hea ka, et ma olen juba 10-12 aastat seda teed käinud, et oli see kahe poole kuune puhkus kasuks, et ma üritan olla märtsis Arnold Schwarzeneggi võistlusel rivis ja võibolla võidan ka, et ma vähemalt selle nimel juba olen treenima hakkanud ja tööd teene. Mis sa tänasest võistlusest arvad? Räägi paari sõnaga, lätlane tegelikult on üllatuslikult nagu taha jäänud, samas ka Kokljaev ei ole suutnud mitest jagu saada. No mitte on nagu ikkagi säilitanud oma jõud, on meie liigal nagu MM ära ja on tulemas novembrikuus Eurosporti otseetris palgitõstmise maailmmeistrivissade. Ja mitte on nagu oma taset need, temal on nagu sobivad alad, autode hoidmine ja karusselgise ja et mis seal on nagu Mihhailin sobivad rohkem jõutõmbe ja siuksed raskemad staatised ajad rohkem kui Mitile. Aga Mitt on hea surmis, aga teda ei ole kellegi kerge võita praegu. Kas eestlaste need alad siin on natuke liiga kerged ka Mitti ja siis ütleme Kokljaevi ja sinu jaoks või on nad ikka normaalselt raske? No see kivi nagu oli juba päris raske, et Mihhail ei saanud peale seda, aga teine ala raskust ülestasmine üles on küll kerge nagu, et seda me teeme seda Apollonit, seal 170 kilo ja palgid on ka 175 seal kompleks alases, et oli näha ka, et tõstsid maast otsa üles, et see oli nagu kerge. Aga ülejand alad on siuke, ütleme, et seal piiri peal, et natuke on seal nagu raskemad välismal, aga siin on suhteliselt hea tempo ka peal, et midagi nagu kergemat väga ei ole, mis välismal on. Kaks viimast ala on nüüd jäänud ja seis on tegelikult üllatavalt põnev sellepärast, et Mitt ütles otse välja, need viimased kaks ala ei ole tema alad, nii et ta võib siin veel üllatuslikult jääda, miks mitte teiseks, kolmandaks. Mis arvad, mis siin selles, noh, nii-öelda naisekandmine, ehk siis karussel, mis sellel alal võiks jälgida? Mis seal oleks nagu selline huvitav treppi mõnala? Treppi, ma võin peaaegu kindlalt öelda, et Mihhail võidab selle, aga ma ei tea seda, kuhu Tarmo jääb, et Rauno võib sinna vahele kuskile pookida. See võib veel väga palju kaartise, aga siin on arvatavasti, mis on natukene, on suur mass nagu ja ta on raskem kui Tarmo ja Tarmo on suhteliselt hea kohaks selles on, aga samas Mihhail on nagu ka trenni teinud eelmine aasta, ma tean spetsiaalselt selle jaoks, et see on selline tagantule eelis on ikkagi Tarmol ja kui Tarmo selle võidab, siis arvatavastega võistuse. Selge, kelle üle edu jõudu sulle paranemiseks ja kas siis lubad televaatajatele, et märtsis oled tagasi võistlusrajal? No kindlasti olen, et kui Arnoldil kindlasti olen, mis kohas on, see on nagu näitav aega, aga kindlasti olen märtsis ja edasi juba Eestis ja mujal välismaal. Vastupidavust nõuab see ala igal juhul kõvasti. Peale Saimre eemale jäämist asus naisi esimesena vedama Gunnar Kimbutas. Pikalt karusselliaga naised ei saanud. Janek Tobi suutis naistele natuke pikemat rallit teha, aga ka kõige paremat karusselli tegi kaunitaridele hoopis Rauno Heinla. Julgeksin öelda, et mees on selle ala üks maailma parimaid. Eestima rammumehe võistlustel näitas mees, et võib naistele teha ikka väga korraliku karusselli. Mees pidas ka siin vastu uskumatult kaua 2,5 ringi. Ka ise on mees öelnud, et see on tema üks lemmik alasid. Agris Kaselnieks Lätist sel alal oma seisu ei parandanud. Mees tõrjuti pärast seda ala kokkuvõttes koguni kolmandalt kohalt neljandaks. Teda edestasid nii Heinla kui Korsanov, samuti Janek Tobi ja sel alal tegi lätlasel ära ka Markus Männik. Suurema üllatuse valmistas aga sellel alal maailma absoluutne tipp Mihhail Kokljaev. Mees oli ka ise väga löödud. Sellel alal jäi mees alles neljandaks ning maailma üks parimaid tegi siin suure tagasilöögi punktides. Kas see tähendab seda, et mees jääb ilmaga esikohast, see selgub kõige pea. Kuna Mitt suutis võtta neljanda alavõidu järjest, on Mittil enne viimast ala 49 punkti, Kokljaevil 44. Heitus kolmandale kohale saab olema ka väga põnev. Nii Heindal, Korsanovil kui Kaselnieksil kolmel mehel on reaalsed võimalused võtta Strongman Grand Prix kolmas koht. Nii siis viimane ala, kus tuleb üles saada 225, 250 ja 275 kilone raskus.
Väsitava päeva lõpuks tähendab see ülisuurt pingutust. Loodetavasti ei tule sellega seoses vigastusi. Lätlane imet korda ei saatnud, vaid tegi kesise esituse. See jättis võimalused eestlastele, sest Kaseljaks viimast raskust lõpuni ei suutnudki viia. Kolmanda koha heituse tegi eriti põnevaks see, et Koržanov ja Heinla olid ühes paaris. Heinla selle heituse ülekaalukalt võitis ja seega kuulub võistluste kolmas koht just talle. Kokjaev ja Mitt olid samuti ühes paaris, kuid Mittil oli suur eelis. Kuna lõpuni oli viinud raskuse ainult kolm meest, siis piisas Mittil võistluste võitmiseks ainult see, kui ta võib raskused lõpuni. Kokjaev on aga selle ala üks maailma absoluutseid tippe, seega vaatame tema esitust. See on Kokjaevi ala. Nagu ka mees vene keeles ütles, selle ala kuningas või saar ta vaieldamatult on. Kuid selle võistluse kuningas on hoopis Tarmo Mitt. Mees suutis võita kuuest alast neli ja vaid esimesel alal mees ebaõnnestus. Viimast ala läks mees tegema juba nii-öelda kindla peale. Siin siis meie ees võistluste lõpuprotokoll. Esikoht Tarmo Mitt, teine Mihhail Kokjaev ning kolmas Rauno Heinla. Agris Kaseljaks siis suutis jagu saada ka Gerd Koržanov. Championsi lugu on taustaks. Champion on meie ees, Tarmo Mitt. Kuidas võistuse siis kokku võtaksid paari lausega? Ütleksin niimoodi, et peale esimest ala, ülejäänud alad kõik õnnestusid. Noh, kas nüüd 100%, aga peaaegu. Mis sa arvad, kas Kokjaev natuke üllatas ka, et ta ei suutnud ikkagi tegelikult vastu saada? Jah, ma lootsin tast nagu rohkemat. Ma arvasin, et ta on rohkem vormis. Ta vahepeal mulle rääkis, et ta arvestas, et homme on võistus ja tegi veel neljapäeval treeningu tugevama. Ja võib-olla ei olnud alat sobivad, ma ei tea. No siin väiksemad mehed olid tegelikult õnnelikud, nad suutsid viimasel alal sind võita, aga sa tegelikult läksid kindla peale välja, oli nii? Õige, jah. Muidugi, ega see viimane ala ei ole minu tugevam. Madalalt tõsted ei sobi mulle. Aga noh, eest oli näha, et oli vaja kõik need raskused peale tõsta ja sellest oleks piisanud mulle ja täpselt selline taktika võtsin. Milline sinu treeningplaan edasi on? Talv tuleb selline rahulikum või kuidas sa järgmiseks hooajaks valmistad? No nüüd tuleb kindlasti koormused maha võtta, kõik traumad välja ravida, mis vähegi on kogunend. Ja no detsembris on mul tegelikult veel plaanis üks võistlus teha, aga sinna jõuab natuke vormi teha vahepeal, aga nüüd tuleb kindlasti jah koormused alla võtta. Kuidas sa üldse tänaseks võistluseks valmistusid? Sul alles hiljuti tulid Ameerikast väga kõrgelt võistluselt. Oli sul üldse aega spetsiaal ette valmistus selleks võistluseks teha? Ei olnud. Sest Ameerika võistlus oli pikk ja kurnav just vaimselt, sest kaks nädalat kestis võistlus. Ja just vaimselt oli niivõrd väsinud ja täpselt oli üks nädal puukasin, siis üks nädal hakkasin, tegin kerget raskustega ja siis noh, viimane nädal ei saanud jälle raskustega üles minna, sest pidi jälle selleks võistlusest puhkama, nii et täpselt siuke jooksvalt tegin selle võistluse. Mis sa ütleksid kokku võtaks neljast etapist koosnes Strongman Grand Prix võistlus? Järgmisel aastal tasub seda korraldada sinu arvates? Ma väga kiidan neid korraldajaid, et keegi näeb vaeva ja teha seda asja Eestis, sest paar aastat tagasi ma praktiliselt ei teinud ühtegi starti Eestis ja võistlesin ainult välismaal ja ma ei näinud perspektiivi Eestis teha ja siis on inimesed, kes viitsivad, tahavad, näevad võimalusi korraldada. See oleks minu poolne nende austus tulla siin ja võistelda. Ja see korraldada võistus on tegelikult väga raske praegusel ajal ja ma lihtsalt ainult soovin edu neile.